Hafoin remata inaugurasaun ba sede CPDR-DTL, Setór 1 Nakroma iha Soruhati, Sub-Rejiaun Ainaro, Vila, Rejiaun Ainaro, Prezidente OPTT ho Sekretáriu Jerál UNISMA, ativista Pro-RDTL, kontinua lansa kolleita hare Kooperativa Hamutuk hektares 8 iha Halik, Suku Beko, Sub-Rejiaun Suai Vila, Rejiaun Covalima. Objetivu prinsipál, mini brigada konsentrada hamutuk ho ninia povu maubere, sira kumpre nafatin misaun ida kona-ba libertasaun do povu, tanba ita-nia ukun-na'in sira no veteranu sira, sira la kumpre sira-nia palavra de orden, ne'ebé uluk iha tempu rezisténsia katak, kuandu ukun rasik an, ita-nia povu maka tenke moris di'ak uluk, depois na'i-ulun sira ka veteranu sira. Ita-nia povu maubere, ho Dirkop, ka veteranu no liuliu mini brigada konsentrada, sira organiza malu, kontinua halo kooperativa, liuliu natar ida-ne'e. Tanba sira lakohi para sira-nia estadu, sira-nia nasaun labele monu dala ida tan ba dezastre ruma iha futuru. Tanba esperiénsia hatudu daudaun husi média nasionál, média internasionál, rai-rai sira ne'ebé ita-nia estadu aprova povu nia osan ba sosa foos husi rai-liur, agora problema boot. Sira mós hamlaha, sira mós krize ekonómika mosu daudaun. Atu antisipa ita-nia estadu, ita-nia povu, ita-nia nasaun saúde di'ak. Entaun sira responsabilidade tomak iha sira-nia kabaas leten, organiza malu, tenke halo natar duni, tenke halo to'os duni, inklui hakiak animál, para konsolida ita-nia ekonomia rasik, kore dependénsia ekonomia ba rai-liur. Atu hasa'e ita-nia produsaun, ita tenke hasa'e ona ita-nia intensifikasaun no ita-nia diversifikasaun ekonómika. Para ita-nia estadu, ita-nia povu, ita-nia nasaun ninia destinu tenke iha ninia liman rasik. Maibé ita-nia ekonomia, ó kuandu kuda iha rai balu, kuda iha tasi balu, ita-nia nasaun, ita-nia povu nia destinu. Kuandu nasaun ka estadu, povu hamlaha, interferénsia ekonomia husi rai-liur, ita-nia estadu nia abut sei la metin reasaun husi liur, reasaun husi laran, fasil para atu selu. Entretantu, iha atividade serimónia inaugurasaun sede CPDR-DTL ne'e, hetan partisipasaun másimu husi autoridade lokál Soruhati, komandante postu Ainaro Vila, OPS suku, inklui profesores no estudante sira hotu. Viva República Democrática Timor-Leste! Viva! Viva CPDR-DTL! Viva! Viva UNISMA! Viva! Viva veteranu! Viva! Viva mini brigada konsentrada! Viva! Viva OPTT! Viva! Viva povu maubere! Viva! Viva juventude maubere! Viva! Viva veteranu! Viva! A luta! Kontinua!